Baengh orn nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi maaih kuv ziangh hoc kuv qangx lomh nzoih cuotv daaih juangc hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Mienh muoz-doic mbuo baengh orn nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo dauh dauh njien-youh nyei. Ih hnoi naaiv mbuo hoqc taux Gong-Zoh Sou 27 zaang, mienh muoz-doic. Mbenc ziangx meih mbuo nyei Ging-Sou zuov jienv hitv dangh mbuo doqc bieqc. Gong-Zoh Sou 27 zaang naaiv buonv sou yaac mv maaih camv yaac dorng aqv. Mbuo doqc ziangx naaiv buonv liuz mbuo doqc bieqc wuov Lomaa orqc. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng dorh jienv mbuo hoqc taux haaix, bun mbuo bieqc hnyouv taux haaix. Mbuo lomh nzoih gapv jienv hnyouv gapv jienv zeix caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong yiem naaiv ih hnoi. Bun mbuo caux Ziouv gorngv waac jiu tong liuz, bun Ziouv nyei joux-joux waac zaangh buangv mouz dauh mienh hnyouv, bun mbuo haih dorh mingh longc zoux gong yiem mbuo maengc orqc. Yaac bun Ziouv nyei waac haih orn duqv mbuo hnyouv, yaac bun naaiv deix waac haih tengx mbuo zorqv duqv cuotv mbuo you-nzauh, zorqv duqv cuotv mbuo naanc zingh, yaac bun mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic, maiv dungx la'kuqv zatv share, zatv like, zatv subscribe camv deix, bun dongh maaih deix maiv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic wuov deix, mbuo share cuotv bun ninh mbuo duqv haiz duqv hiuv, duqv maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv oc. Bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou waac, bun naaiv deix waac haih orn duqv ninh hnyouv, haih tengx ninh mbuo zorqv cuotv ninh you-nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng dorh jienv mbuo hoqc taux haaix bieqc hnyouv taux haaix. Ginv longc zuqc deix mienh muoz-doic, haaix joux yie doqc daaih gorngv maiv junh gorngv maiv jauh, yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov mienh muoz-doic mbuo guangc zuiz ginv longc zuqc deix. Se maiv zeiz yie haih cuotv daaih njaaux mienh muoz-doic yaac maiv zeiz. Yie yaac oix zuqc hoqc, oix zuqc hiuv, oix zuqc caux Ziouv gorngv waac, oix zuqc caux Ziouv jiu tong camv nyei. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, zorqv jienv ziangh hoc caux yie wuov lomh nzoih juangc jienv hoqc Ging-Sou naaiv, mbuo juangc jienv hoqc, hoqc liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac oc. Hnangv naaic mienh muoz-doic, jiex naaiv daaih mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ging-Sou daaih mangc taux hoqc taux naaiv Gong-Zoh 27 zaang oc. Gong-Zoh Sou 27 zaang domh nzaangc gorngv, Baeng dorh Baulo bieqc nzangv mingh Lomaa Zingh. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei. Nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh 27 zaang da'yietv yiemc. Lomaa jien dingc hnyouv bun yie mbuo bieqc nzangv mingh I^taa^li Deic-Bung. Ninh ziouc zorqv Baulo caux deix zuiz-mienh jiu bun dauh Orqv^gaa^datc Hungh wuov guanh baeng nyei baeng-bieiv. Dongh gunv 100 dauh baeng nyei baeng-bieiv mbuox heuc Yu^lietv. Gong-Zoh 27 zaang da'nyeic yiemc. Yie mbuo ziouc bieqc poux Aa^laa^mitv^ti^yum Mungv nyei nzangv. Naaiv poux nzangv oix gan koiv-hlen Esie Saengv nyei nzangc-bouc jiex. Nzangv ziouc mingh aqv. Maaih dauh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung, Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei mienh mbuox heuc Aa^litv^taa^katv yaac caux jienv yie mbuo mingh. Gong-Zoh 27 zaang da'faam yiemc. Da'nyeic hnoi yie mbuo taux Sai^ndorn Mungv. Yu^lietv baeng-bieiv koiv-hlen Baulo. Bun ninh mingh lorz ninh nyei gorx-youz, weic bun ninh nyei gorx-youz liuc leiz deix ninh. Gong-Zoh 27 zaang da'4 yiemc. Aengx yiem naaic nzaeng nzangv mingh, nziaaux yietc aax maiv sunx, yie mbuo ziouc jiex nziaaux maiv buonc hlo wuov bung Sai-Mbatc Koiv-Nzou. Gong-Zoh 27 zaang da'5 yiemc. Aengx jiex koiv, jiex zuqc Si^li^sie caux Baam^fi^lie mingh taux Li^sie Deic-Bung, Mi^laa Mungv. Gong-Zoh 27 zaang da'6 yiemc. Yiem wuov baeng-bieiv aengx lorz duqv poux nzangv yiem Aa^lekv^saan^nde^lie Zingh daaih, oix mingh E^ndaa^li Deic-Bung. Ninh ziouc dorh yie mbuo bieqc wuov poux nzangv. Gong-Zoh 27 zaang da'7 yiemc. Naaiv deix ziex hnoi nzangv mingh duqv donx haic, aqc duqv mingh haic. Lauh nyei cingx daaih taux Kaa^ni^ndatc Mungv. Laaix nziaaux maiv sunx, maiv haih baeng zaqc mingh. Yie mbuo ziouc baeng baaix Saau^mo^ne aengx jiex nziaaux maiv buonc hlo wuov bung Ke^litv Koiv-Nzou. Gong-Zoh 27 zaang da'8 yiemc. Nzangv gengh aqc duqv mingh haic, mv baac yie mbuo nitv jienv koiv-nzou manc-manc mingh ziouc taux norm dorngx mbuox heuc Nzangc-Bouc Nzueic Leih, Laasie Mungv maiv go. Gong-Zoh 27 zaang da'9 yiemc. Mingh gau, guangc ziangh hoc camv haic aqv. Zungv jiex liuz zei maiv nyanc haaix nyungc nyei zipv aqv. Se gorngv gan nzangv mingh nor, haih buangh zuqc sic mv bei. Baulo ziouc kuinx zuangx mienh. Ninh gorngv, Gong-Zoh 27 zaang da'10 yiemc. Zuangx gorx-youz aah! Yie buatc mbuo cuotv naaiv nzunc jauv za'gengh oix buangh sic aqv. Maiv daan nzangv caux huox haih laaih zitc hnangv, liemh mbuo nyei maengc zungv oix zuqc guangc mv bei. Gong-Zoh 27 zaang 11 yiemc. Mv baac baeng-bieiv sienx nzaangc-jien caux nzaangc-ziouv nyei waac, maiv sienx Baulo nyei waac. Gong-Zoh 27 zaang 12 yiemc. Weic zuqc wuov norm nzaangc-bouc maiv nangc benx jiex dongh gen hnoi. Yiem nzangv oix mingh nyei mienh yaac gauh camv. Ninh mbuo ziouc dingc hnyouv haih gaanv duqv hingh nor, oix mingh Finikv wuov norm nzaangc-bouc zuov dongh gen hnoi jiex. Finikv se yiem wuov Kelitv Koiv-Nzou nyei yietc norm nzaangc-bouc. Huin mingh fai bung caux baqv bung mbu'ndongx yaac huin mingh fai bung caux naamh bung mbu'ndongx. Domh nzaangc nziaaux jieqv niouv nzangv, naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 27 zaang 13 yiemc. Yiem gau wuov norm dorngx, nziaaux yiem naamh bung buonc daaih sienc nyei. Zuangx mienh ziouc laaic mingh duqv nyei. Nzangc-nouh ziouc siou zuic nzangv nyei ga'naaiv faaux daaih ziouc nzaeng nitv jienv Kelitv Koiv-Nzou mingh. Gong-Zoh 27 zaang 14 yiemc. Mingh maiv lauh buangh gorngv domh nziaaux jieqv, dongh mienh heuc Baqv Bung caux Dong Bung mbu'ndongx nyei nziaaux, buonc yangh Koiv-Nzou wuov bung daaih. Gong-Zoh 27 zaang 15 yiemc. Nziaaux ziouc daaih niouv nzangv. Nzangv borngz maiv hingh nziaaux, yie mbuo ziouc bungx nzangv sueih nziaaux buonc mingh. Gong-Zoh 27 zaang 16 yiemc. Nziaaux buonc jienv mingh gau, nitv zuqc norm koiv-nzou dorn, mbuox heuc Kau^ndaa Koiv-Nzou ziouc torngv jienv deix nziaaux. Yie mbuo ziouc zorqv nzangv-dorn bouh faaux bangc domh nzangv ndoh jienv, zoux duqv kouv haic. Gong-Zoh 27 zaang 17 yiemc. Ndoh liuz nzangv-dorn, ninh mbuo aengx ndoh domh nzangv, zorqv hlaang cunx njiec ga'ndiev maengx faaux daaih ndoh jienv. Gamh nziex nzangv haih nziangc zuqc se titv wuov norm dorngx nyei saa-ziou ndui, ninh mbuo ziouc bungx ndie-mbuangh njiec sueih nziaaux buonc mingh. Gong-Zoh 27 zaang 18 yiemc. Nziaaux jieqv corc niouv jienv nzangv. Da'nyeic hnoi ninh mbuo ziouc zorqv huox guangc wuov koiv. Gong-Zoh 27 zaang 19 yiemc. Aengx da'faam hnoi ninh mbuo aengx zorqv deix nzangv nyei wuotc ginc guaengx guangc koiv aqv. Gong-Zoh 27 zaang 20 yiemc. Duqv ziex hnoi yie mbuo maiv buatc mba'hnoi, maiv buatc hleix cuotv. Domh nziaaux corc buonc jienv seix nyei. Yie mbuo maaih lamh hnamv njoux duqv maengc cuotv nyei jauv baac mi'aqv. Gong-Zoh 27 zaang 21 yiemc. Duqv ziex hnoi zuangx mienh maiv nyanc haaix nyungc. Baulo ziouc souv jiex ninh mbuo mbu'ndongx gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv meih mbuo muangx yie nyei waac, maiv cuotv Kelitv wuov norm koiv-nzou nor, mbuo maiv zuqc buangh naaiv deix sic hoic mbuo guangc ga'naaiv camv. Gong-Zoh 27 zaang 22 yiemc. Hnangv haaix yaac baac, gunv bungx dingc hnyouv, meih mbuo maiv maaih yietc dauh haih zuqc guangc maengc. Kungx guangc naaiv poux nzangv hnangv. Gong-Zoh 27 zaang 23 yiemc. Weic zuqc dongh yie benx ninh nyei yaac buoqc zaangc nyei Tin-Hungh. Maaih dauh ninh nyei fin-mienh a'hmuangx daaih souv jienv yie nyei ga'hlen. Gong-Zoh 27 zaang 24 yiemc. Ninh gorngv, Baulo aah! Meih maiv dungx gamh nziex. Meih hnangv haaix nor oix zuqc mingh souv jienv Lomaa domh ziuh hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix weic meih bun yietc zungv juangc nzangv nyei mienh duqv maengc cuotv. Gong-Zoh 27 zaang 25 yiemc. Zuangx gorx-youz aah! Gunv bungx hnyouv maah! Yie sienx Tin-Hungh, ninh hnangv haaix nor gorngv, za'gengh oix hnangv wuov nor zoux. Gong-Zoh 27 zaang 26 yiemc. Mv baac mbuo nyei nzangv zungv oix zuqc piu mingh, dox mbuo guangc yietc norm koiv-nzou. Gong-Zoh 27 zaang 27 yiemc. Taux 14 hnoi wuov muonz, yie mbuo nyei nzangv zuqc nziaaux buonc mbiouh mingh mbiouh daaih nyei yiem wuov Me^ndi^te^li^nie^en Koiv ndaamv muonz nyei dorngx. Nzangc-nouh haiz hnangv nitv mbienx fatv deix aqv nor. Gong-Zoh 27 zaang 28 yiemc. Ninh mbuo ziouc longc diuh hlaang ndoh jienv ga'naaiv hniev nyei bungx njiec ndorqc mangc gaax ndongc haaix ndo, buatc maaih 20 zamh ndo. Yietc zanc jiex ninh mbuo aengx ndorqc nzunc buatc 15 zamh ndo. Gong-Zoh 27 zaang 29 yiemc. Ninh mbuo gamh nziex nzangv haih nziangc zuqc la'bieiv. Nzangc-nouh ziouc bungx biei norm zuic nzangv nyei ga'naaiv yiem wuov nzangv-dueiv zuic jienv, mangc maiv duqv lungh gaanv njang aqv. Gong-Zoh 27 zaang 30 yiemc. Nzangc-nouh hnamv oix biaux, ziouc zorqv nzangv-dorn bungx njiec koiv zoux hnangv oix bungx nzangv-m'nqorngv nyei ga'naaiv zuic njiec nor. Gong-Zoh 27 zaang 31 yiemc. Mv baac Baulo gorngv mbuox baeng-bieiv caux baeng, Se gorngv nzangc-nouh maiv yiem naaiv nzangv nor, meih mbuo maiv haih duqv njoux. Gong-Zoh 27 zaang 32 yiemc. Baeng ziouc hngaqv dangx ndoh nzangv-dorn nyei hlaang bungx guangc mi'aqv. Gong-Zoh 27 zaang 33 yiemc. Lungh aav lamh deix njang aqv. Baulo kuinx zuangx mienh nyanc deix ga'naaiv. Ninh gorngv, Duqv 14 hnoi aqv. Meih mbuo nzauh maiv nyanc haaix nyungc. Gong-Zoh 27 zaang 34 yiemc. Hnangv naaiv, yie kuinx meih mbuo oix zuqc nyanc deix ga'naaiv cingx daaih haih duqv maengc cuotv. Meih mbuo gorqv-mienh nyei mba'biei liemh yietc diuh maiv zuqc mietc. Gong-Zoh 27 zaang 35 yiemc. Gorngv setv, Baulo ziouc zorqv njuov daaih, dorng jienv zuangx mienh laengz zingh Tin-Hungh ziouc maeqv daaih nyanc. Gong-Zoh 27 zaang 36 yiemc. Zuangx mienh ziouc haiz hnyouv longx deix, yietc zungv ziouc nyanc aqv. Gong-Zoh 27 zaang 37 yiemc. Yie mbuo yiem nzangv nyei mienh yietc zungv maaih 276 laanh. Gong-Zoh 27 zaang 38 yiemc. Dauh dauh nyanc beuv ziouc bienh mbiauh guangc wuov koiv, oix bun nzangv heng deix. Domh nzangc nzangv waaic mv baac mienh duqv maengc cuotv naaiv domh nzangc. Gong-Zoh 27 zaang 39 yiemc. Lungh njang daaih, maiv maaih haaix dauh zieqv duqv wuov norm dorngx. Mv baac ninh mbuo buatc maaih norm wuom-gorqv, maaih saa-ziou yuonh nyei kuh cuotv nyei, ziouc dingc oix dorh nzangv cuotv wuov norm dorngx. Gong-Zoh 27 zaang 40 yiemc. Ninh mbuo ziouc hngaqv dangx zuic nzangv nyei ga'naaiv guangc, aengx jaiv nqoi nzangv-mbietc nyei hlaang. Ninh mbuo aengx corng jienv nzangv-m'nqorngv nyei ndie-mbuangh, bun nziaaux buonc hungx jienv mingh cuotv wuov mbienx. Gong-Zoh 27 zaang 41 yiemc. Mv baac mingh gau, nzangv buangh zuqc wuom gapv. Nzangv m'nqorngv nziangc zuqc saa-ziou ndui gorqv jienv, maiv haih mingh. Nzangv-dueiv ziouc zuqc wuom niouv huv mi'aqv. Gong-Zoh 27 zaang 42 yiemc. Baeng hnamv oix daix guangc zuiz-mienh, nziex ninh mbuo haih ziouh wuom biaux mv bei. Gong-Zoh 27 zaang 43 yiemc. Mv baac baeng-bieiv oix liouh Baulo ziouc maiv bun ninh mbuo daix yietc dauh. Ninh heuc haaix dauh haih ziouh wuom gunv tiux njiec wuom ziouh cuotv wuov mbienx aqv. Gong-Zoh 27 zaang 44 yiemc. Haaix dauh maiv haih ziouh wuom oix zuqc qam ndiangx-benv fai yiem nzangv haih mbiouh nyei ga'naaiv ziouh cuotv mbienx. Hnangv naaiv, yietc zungv ziouc cuotv mbienx maiv zuqc guangc maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh sou 27 zaang mbuo doqc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, daaih jienv mbuo hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Gong-Zoh sou 27 zaang yie doqc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Hitv deix yie aengx buangh meih mbuo yiem ndo wuov da'nyeic kang. Gong-Zoh sou naaiv ninh maaih taux 28 zaang hnangv ninh nzengc aqv oc. Hitv deix mbuo doqc liuz 28 zaang nor mbuo doqc bieqc da'nyeic buonv sou. Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng daaih jienv mbuo hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv ih hnoi bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih jangx duqv Ziouv nyei waac, jangx duqv Ziouv nyei leiz-latc. Mbuo caux Ziouv gorngv waac jiu tong liuz, bun Ziouv nyei waac joux-joux waac zaangh buangv muangx daaih mienh hnyouv, bun mbuo haih mingh longc zoux gong yiem mbuo maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv cong-mengh buangv mouz dauh mienh hnyouv, Singx Lingh buangv mouz dauh mienh nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Doqc sou nziex maaih doqc pioux doqc dorngx, doqc maiv tong daapc, yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Tov mienh muoz-doic guangc zuiz ginv longc zuqc wuov deix. Haaix joux doqc daaih, doqc maiv junh, doqc maiv jauv, yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Tov mienh muoz-doic mbuo guangc zuiz. Hnangv yie gorngv wuov, ginv longc zuqc wuov deix hnangv, mienh muoz-doic. Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng dorh jienv mbuo, bun mbuo hoqc liuz bieqc hnyouv oc, mienh muoz-doic. Maiv dungx la'kuqv zatv share, zatv like, zatv subscribe, mienh muoz-doic, zatv share camv deix bun dongh maaih deix mienh muoz-doic maiv zeiz caux yie zoux guanh zoux doic, caux meih mbuo zoux guanh zoux doic wuov deix wuov, bun mbuo share cuotv mingh bun ninh duqv haiz, duqv maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Maaih deix maiv kungx, maiv zuqc doqc Ging-Sou, maaih deix mbuo Iu-Mienh yaac maiv haih doqc nzaangc yaac maaih nyei, mienh muoz-doic. Mv baac mbuo share cuotv mingh bun ninh mbuo maiv gunv yiem ndeic zoux gong, yaac bun ninh maaih โทรศัพท์, maaih phone, maaih điện thoại, haih koi duqv nqoi daaih muangx, maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou waac yaac orn duqv ninh mbuo hnyouv, haih tengx duqv ninh mbuo, haih bouh duqv ninh sienx fim, yaac haih tengx ninh zorqv duqv cuotv ninh you-nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh, bun ninh mbuo yietc zungv dingc hnyouv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Nqa'haav laai naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mienh muoz-doic mbuo yietc zungv oc. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic kang. Ih hnoi naaiv buangh meih mbuo nzengc njiec mbuo naaiv. Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dongh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh.